Norok tamoni bai malaini phaimani? Chwng tini oro nukha kwbangma students rok scholarship tabuk maya kho. Baksa mankha, baksa maya. Omo bai chwng tini Tribal Welfare Department ni chini Additional Director, bo bai chwng phailai khe kok salaikha. Borok chwngno sakha, borok rwnai. Kwbangma student maya kho, borok ta wanadi hinwi sao manai. Hwnkhe borok tabuk chwng nukha kwbangma students rokno maya kho, kwbangma number student no borok chwngno kaisa copy bo rwkha, abo chwng tonkha chwng bai. Tai borok je kwbangma tabuk school rogo, college rogo pori tongnai rok, borok kwbangma no fee payment khaibai tongkha, tai school, college rogo pressure rijak tongkha. Chwng khwnakha students rokni khuktwi, han bai chwng abo bo kok salaikha. Borok sakha je chwng bono samani yagulo borok chwngno sakha, borok rohorkha hino je concern college department, college rogo, baksa college rogo borok rohorkha chithi je ST students rok fees rimaya wng tongnai rok, bongni bagwi borok chithi kaisa rohorkha, o chithi no, copy no borok rohorwi rohorjak sao. Aboni bagwi jara maya tongnai rok, school o, college rogo jara harass khai tongjaknai rok, fee rimaya wngnai rok, borok o chithi nawi nai, borok salai mano, borok tei rohorphinai hinwi sao. Borok kwbangma college o rohorkha. Amo bai chwng bono sakha, chwngno jora rwdi tei kisa sao borok, borok rwnai fees, scholarship, aboni bai chwng tini oro phailaimani. Bisi bisi chwng nugo SC student rokni joto rang sakang sakang no manwi paio. Tiprasa rokni bagwi tamoni bai dati aswk scholarship phaiya aborok. Aborok tei kok salaikha. Salaikha chwng, aboni bai chwng salaikha. Borokni system jura tongo SC, ST ni sao borok abo. Amo bongni department alada ni bagwi. Buphuru solution nai mo daily mane bisi brum no khe phaina nango. Kwbangma borok to phatarni kwbangma student rok maya. Chwng saka suja direct bono tini chwng kwbangma salaikha, samani yagulo chwng bono saka. O scholarship issues every year amtwi wngo. Hwnkhe chwng bono saka norok kaisa mechanism swlamdi je norok kaham tai kunu problem wngya jat. Service kaham khe wngnai jat. Tini chwng nukha, borok tini tongkha chwng andolon khainai. Andolon khaima tei chini daityo chwng andolon ma khainai, chwng khainai borok jodi o solution no phaiya khe. Scholarship baphuruni bisingo clear khe student rokno rwnai kok sakha borok, kok rokha. Ha? Koi tarikh o rwnai ba bo month o rwnai? Date, borok kunu date ni abono kwrwi amo bong bepar borok buphuru borok no chwng saka o month, within October borok rwnai. Ani swngmung tongnai, kwcham academic session je tabuk phano rang maya go, phiya ba chwng nukjakha, kwtal khe notice scholarship ni form fill up wngkha, abono tei noksa salaikha tamo? Continue no abono abo choli tongnai. Baksa baksa student rok sai tongo, omo se maya ko tak bahai khe manai, abono tei tamo salai? Na, abo chwng salaikha, bono bo saka. 2020 tai 21 ni baksa maya kho, hai phano je 2021, 22 ni chengwi tongkha. Bo chwng a kok bo saka, manai hinwi sao borok, norok fill up khaidi, je 2021, 22 no bo fill up khaidi hinwi sao, ang bo khaidi, tai omo bo manai hinwi sao, borok aswk no chwngno sao. Hwnkhe teisa haino hai, teisa omo haino omo hai same same condition wngkha hwnkhe tabuk kwtal academic session start, aphuru nok bobo hai yapri senai TSF ni wngwi. All state bon chwng andolon khainai, Tribal Welfare Department no nainai chwng aphuru. Thangnai bisio to chwng nukha kok rwmani yagulo char panch bar phaina nango, waisa sama bai wngya, wainwi sama bai wngya, amo hai tamoni bagwi ang aborok twi kok salaikha. Naidi borok sao, bongni system borok bongni sai tongo abo borok. Amo borok chwngno poisa phuru sao IFSC code change wngma bagwi koita bank ni aboni bagwi sao. Ta phaikha borok sao system amo central government scheme je change wngmani bagwi PFMS ni amo khaimani bagwi sao. Khorok bwswk rok tamo chini Tiprasa rok stipend maya bai. 22,000 around bai. Chini oro borok data rijak tongo oro. Matric, post matric tongo. Post matric tongo 16,471, 471. Covered wngjak abo. Pre matric o tongo 6508. Cover, abo cover. Amo covered wngjak. Rijak abo. Je maya tongnai rok. 2896, amo khe pre-matric o. 134, 134, 10,134 hwnkha khe abo post matric ni pending. Hwnkhe tabuk.